e solesolenofo lava ala tatou te uia ai i lea aso ma lea aso. Peitai e le tulemoe lava ia i lana tausiga ma lana leoleoga ia i tatou. O Lona alofa lea ua mafua ai ona tatou toe fesilafai i le manuia ma le filemu i lenei aso. Foi pea ma tumau atu ia te Ia le viiga o le faamanu ma le faaneetaga. Ou te faatalofa atu ma faatulima atu i le tulaga aloaia i le paia o le Palemene ma lo tatou Maota i ona tulaga faalupelupeina. I le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, afifio a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta, faapea foi Afioga i Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Sui Taitai ma sui usufono mamalu uma o lenei Palemene. Afifio foi Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. Afifio mai foi nisi o le mamalu o le atunuu i lenei taeao. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama i lau faafofoga tapuai mai Samoa i lenei taeao i so o se tafa. E faatalofa atu lau Palemene, malo le soifua manuia, ia tapuai maia ma le manuia. Le tatou Palemene i lenei aso, ia faatonufolau pea le agaga o le Atua i le alofaiva. Tatou lalafo ia te Ia e manuia ai lenei aso. Manuia le tapuaiga a lo tatou Maota nei, faamanuia le Atua i lau tapuaiga Samoa. Isi faasilasilaga a le Fofoga Fetalai. Polokalame Faa-Palemene. E mo le silafia e le Palemene, ua nofoia nei se vaega o le nofoaga mo tagata lautele, alo ma fanau i le tausaga 10 o le Kolisi o Ropati Lui Stevenson, Robert Louis Stevenson Tafaigata, mo na o le vasega mataupu tau le talafaasolopito. O le auai mai o alo ma fanau aoga i lenei taeao, o se vaega o polokalame faa-Palemene o lo o taulamua ai le Ofisa o le Failautusi o le Fono Aoao Faitulafono i lona autu, o le momoliina atu o le Palemene i le atunuu lautele. E ui lava i le utiuti o le vaegatupe faatatauina mo ia polokalame taua a le Palemene, ae o lo o taumafai pea le Failautusi ma le aufaigaluega i se faiga e mafai ai ona faatino ni polokalame gafataulimaina e aoaoina ai alo ma fanau i nafa ma matafaioi autu a le Palemene, faapea foi matafaioi a sui usufono ma Komiti Faa-Palemene. O ni polokalame foi o lo o mafai ona aoaoina ai le atunuu mo lo latou silafia e i ai auala ma avanoa e faaleo ai o latou finagalo mo le fausiaina o tonu fai a le atunuu e ala i galuega fai a le Palemene. O ni polokalame taua tele a le Palemene, peitai ua tau fuafua lona faapolokalameina ona ua faaitiitia vaegatupe i le Tala o le Tupe e faatupe ai. E avea ai lenei avanoa e fai ai lou leo ma sui o le Palemene e faatalofa atu ai i lau Susuga i le Faiaoga aemaise o alo ma fanau aoga ua mafai ona faatasi mai mo la outou polokalame. Alofagia e le Atua lo outou faamoemoe i lenei aso. O le tatalo a le Palemene, ia agalelei le Atua i lo outou feagai ai ma aoaoga. Le alo atu foi mo suega faaiu o lenei tausaga, ia alofa le Atua ma foai atu Lona poto e faaoaina ai outou, ina ia avea outou o ni alo ma ni fanau e aliali ai le mamalu o le Atua i le lumanai. Manuia lo outou feagai ma aoaoga, manuia tele la outou polokalame i lenei aso. Saunoaga na aafia ai Faasalalauga Tuusao o Taualumaga o le aso 23 Oketopa 2025. E mo le silafia e le Palemene, o le aso 23 o Oketopa 2025, na ou faasilasila aloaia ai i totonu o lenei Maota se saunoaga matuia na aafia ai faasalalauga tuusao o a tatou taualumaga i lea aso. Na faamauina ai foi ma le faatonufolau a le Fofoga Fetalai i lena lava aso, o le a faatino le sailiga. Afai o le a le taunuuga e oo i ai, o le a fai ai loa le faaiuga a le Fofoga Fetalai. O le aso fono ananafi ma le taeao nei, na ma feiloai ai ma le sui usufono o Sagaga 1, ona o le sui usufono mamalu lea sa i ai le masaloga o le Fofoga Fetalai i lenei mataupu. Peitai ane, e asa le faiva ae ua le asa le masalo o le Fofoga Fetalai. Ua tautino le sui usufono mamalu o ia e ana le lafoga. Ua faamaualalo mai le Afioga i le sui usufono mamalu i le Fofoga Fetalai, ma ua ou talia foi. Peitai o le a le natia i tua le tulaga ona o le tausiga o tulaga aloaia o le Palemene. Le paia e o le Palemene ma le faafofoga tapuai mai a Samoa, e le natia le toatele o le mamalu o le atunuu ua aafia ma molia ma ua faia i ai le faaiuga a le Tulafono ona o mataupu faapenei i le faaaogaina o le gagana e le talafeagai ma ua solia ai le Tulafono i le saolotoga o le va tagata. E tolopo foi taualumaga i le po anapo o saausi saunoaga a le tatou Maota e tausaili pe o le a se fofo o le faafitauli ua vevesi ai le atunuu ona o le gagana o lo o faaaoga e nisi i luga o so o se fesootaiga faaneionapo. E manatu le Fofoga Fetalai ua vasaga lelei ma sana faaiuga i lenei mataupu, ona o lo o tatou tausailia lava se fofo o lenei faafitauli. O le avea o le gagana masoa ma auupega e tau ai i le va tagata. O la le tusi, afai o oe o le tiakono, ia fai le faiva o le tiakono. Afai foi o oe o le aoao, ina aoao atu ia. I le Palemene foi, afai o lau Afioga i le sui usufono, ia saunoa mamalu foi o oe o le sui usufono filifilia o le itumalo. I le talitonuga o le Fofoga Fetalai, o le Palemene lava e taulamua i se faataitaiga lelei, ma ia atagia atu foi i inei le silasila mai a le atunuu o lo o tatou lagonaina ma amanaia le matuia o lenei faafitauli. I lenei la mataupu mo le silafia manino e le Palemene, ua faamaonia e le Afioga i le sui usufono mo Sagaga 1 na faia le lafoga mataga i le taimi o taualumaga o le aso 23 Oketopa 2025. Afai e tatau ona afua atu i inei se faataitaiga lelei ma se fofo talafeagai i le silasila mai a le atunuu i lenei ituaiga faafitauli, ua taunuu nei le Fofoga Fetalai i lana faaiuga e faapea: O le a tuueseina nei le sui usufono mo Sagaga 1 mai le taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo le umi e 24 itula. Ou te tapa ma le faaaloalo le sui usufono mamalu ina ia e tuua loa le Maota e tusa o le faaiuga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia pe maua se avanoa. Ia, o le a se vaega o fia saunoa ai le sui usufono? Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tulai lava ma le ava tele ma le migao ia, e solituina ai foi lo outou mamalu le paia i le Palemene i ona tulaga faalupe, ia, mai lava i mauga tetele seia faapena ona paia foi le mamalu o le aufaigaluega a le tatou Malo ua faatasi, ia aemaise o Samoa ua potopoto. Ia, ua faalogologo ma le totoa e tusa ai ma le folasaga i lenei taeao lau Afioga. Ona ou manatu ai lea, ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e pei foi ona ta feiloai, ia, o le agaga lena. E le faatautee foi ia le sui usufono e tusa ai ma lau faaiuga i lenei taeao. Ia ae ao ona ou asuasu atu vaimalu puega i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o lo o faatautaia le Maota, ia aemaise lava o le paia i le Palemene i ona tulaga faalupea, lau Afioga i le Sui Palemia, le loaloa o le Kapeneta aemaise o sui usufono uma o le Maota. Ia o le a foi se tala ua faapena ona le tautamalii i la outou faafofoga, ia, ia asuasu atu vaimalu puega ma faamaualalo atu, toele atu e tusa ai ma le tulaga e pei ona i ai. Ia ua uma ona ou talatala o le a le oo i lea tulaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai lava se tala na faapea e agai ai i le Afioga i le Sui Palemia, ia ona o suaga foi e pei ona i ai le tofi po o le sui usufono o Faleata 3, ia i lana tuumumusu foi ma sua, ia e pei ua faapena ona avatu ai foi se faamatalaga ia te ia, ia ae galo ai o lo o faapena ona ola ia le tatou mea faaleoteleleo. O lea lau Afioga, ia ou te talia ma le agaga maualalo ia lau faaiuga ua fai i lenei taeao. Le faafofoga a Samoa, ia e faapena le agaga, faapena le agaga e faamaualalo atu ai pe a faapea ua i ai se tala ua laaloa a o se upu foi ua le tautamalii ia i la outou faafofoga. Ia o oe o le matua faitama, faamagalo foi le auauna pe a faapea ua sipa le lamaga ia ma le atoatoa foi ia le auaunaga. A ua ou talia ma le agaga maualalo lau Afioga ma lau faaiuga. O le mea lea, ia o le a ou tuua ai le Maota nei e tusa ai ma le fonotaga a le Palemene. Faafetai i lou finagalo faatamalii. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauga Tulafono Tau Faaofi. Tulafono Tau Faaofi o le Faatatauina o Tupe 2025/2026. Felafolafoaiga faaauau i luga o le faitauga faalua. Aso Fono lona lima. E tolopo Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono i le po anapo, o lo o saunoa talifuaitau le Afioga i le Minisita o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi i mataupu sa laga i saunoaga faalauaitele a sui usufono o le Palemene. O le avanoa lenei mo lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi e faaauau ai lau saunoaga talifuaitau i mataupu sa laga e sui usufono. Ma le faaaloalo lava. Ua fou le aso, fou foi le taeao, fou foi le alofa o le Atua. O i ai na matou faatalofa atu, agaga faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faatalofa atu foi i le paia o le Palemene, afio lau Afioga i le Sui Palemia, tainane le mamalu o le Kapeneta, Minisita Lagolago, tainane lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, paia maualuga o lena Itu, aemaise foi o tatou paia o le Palemene o sui usufono tutoatasi. Ia, faatalofa atu foi i le Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo aemaise ona Tumaoti ia i lenei taeao fou. Sui foi lagona o le taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ou sau lava i le ala o taoto liaga o le sami. Ona ou manatua lea o le fautuaga a Puipuialii ma le uluai alii i le tama o Li'atama, ina ua ia faailo i le usu malo ua maua. Sau ina e ui i Fuiono ne i maumau ao le tauese. a o le a tau mai lava, na o le auga o aute o lou toe tulai i lenei taeao fou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea ona avatu tali manino a le tatou Matagaluega e tusa ai foi ma finagalo faafesili, ia, e pei ona tuuina mai i sui usufono mamalu foi sa faapea ona afea si a matou Matagaluega e tusa ai foi ma vaega o moomia, ia ma le fia malamalama. Matou faamalulu atu foi sui mamalu uma na faia le tofa aua i lenei Matagaluega. Ia, afai e le o tautamalii sau faafofoga mai i le matou tali atu, ia tau ia ina matou faapea atu, o tatou sa e fautele, tatou sa e fautele. Ae ua maua lenei avanoa, ou toe foi ane lava i si ou itumalo, aua le latou tapuaiga, ia lea ua ae manuia faiva o lenei aso. I le susu o faafeagaiga taulagi o lo o faafalelemalu i totonu o le tatou itumalo, aua le tauasuina o le ipuvai o le ola, faafetai mo a outou talosaga, faafetai mo la outou tapuaiga. E le gata i lea, ia o le taimi sa alo atu ai lo tatou itumalo ma le tatou Malo, tatou faiga filifiliga. O la outou faatofalaiga i le mana o outou tatalo, lea ua momoli mai ai e ao ae tuutuu mai e le savili la outou faatofalaiga. Si ou nuu pele o Leulumoega, le afio o Sooaemalelagi ma alo o Tamaalelagi, maliu mai oe le matua na Togi, lau fetalaiga Alepia. Le mamalu i le Toaiva, ia maliu mai oe Salue ma Gatai faapea Polo ma Fautala, maliu mai oe Leulumoega, oe o le Tumua Faavae. Susu le Susuga Laau na Fausia Satuimasea, o oe lava o le Laau na Fausia, o oe lava na fausia mea lelei aua lo tatou itumalo. Afio foi lau Afioga i le Taimalieutu o le Fofoga Satuala, afifio le Falefa o Ailaoa, paia lava lea aua le Aiga Satuala o le Aiga Faalagilagi, mamalu mai oe le Faleaana. Tainane Nuu Vaialua, ia afio maia oulua Tapaau o le Faletuiaana i Gagae, oulua Tauti ma Malaitai, maliu mai oe le Faleaana i Gagae, lau matua o le Aloalii. Faafetai o la outou pule lea, o lea ua toto tetele la outou pule ua tuuina mai, ina ua outou filifilia ou te toe tauaveina le nofoa o le itumalo. O la outou pule lea ma le agaga o le faafetai. Ae ua avanoa foi lenei matou tulai atu, ia, o le a avea ia le tofi faipule o le itumalo o Aana 3, ia se i taumulimuli atu foi talosaga ma manaoga o lenei itumalo. Talosaga ua leva ona faaoo atu lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Ina ua matou tulai mai i lena Paeaiga ua tulai, o lenei lava e gani atu, tuualalo atu ma le agaga o le faaaloalo i le matou taligalu lava lea i Vaialua. Ou te le toe tau faamatalaina, masalo pe toe 300 itiiti pe tele mita o lo o totoe, ia a ua taumafai i ai nisi o aiga, ia o lo o i ai le tamaoaiga e faatino. A o le matou tatalo lea lau Afioga i le Minisita. Tainane foi le Afioga i le Minisita o Galuega, ia nai o matou auala galue, o lea ua matou amatamea, peitai ane, ia e i ai le auala lea sa faatinoina e le tatou Matagaluega, ia ua toe moomia lava lona faataina, ua matua afaina ma ua faaleagaina. Si o matou nuu i Leulumoega lau Afioga i le Minisita o Galuega, o le tasi lenei anava sa taumafai atu ai pea, ia, o le vaitaumafa i le pitonuu lea o Leulumoega, o le nuu a uta. Pei lava ona ou fai atu, o le auala maligi o lo o i ai le talosaga. E tau mai lava i le igoa o le auala, le leva, le umi, e le o taumafa ia aiga nei i se vai. O le tatalo, agaga faamaualalo lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia nai talosaga ia. Ua maea ona aumai le finagalo ma le tofa i le faigamalo ua tuanai. Lea foi sa tuu le seeti ma le faamoemoe o le Matagaluega i lau Afioga i le Minisita o Eleele. O lo o matou faatali pea e tusa ai ma le tali ua tuuina mai. Fanua o lo o faapena ona i tuamaota o lenei nuu. Ia, o le matou tatalo lea sa tuuina atu ina ia faamatuu mai, ia, aua galuega faatinoina a lenei itumalo i gauta lea o Nofoalii. Ia, masalo o nai o manaoga tupito ia o si o matou itumalo, a o nisi lava vaega, ia, o lo o faapena lava ona faatino i le tatou miliona, ia, e pei ona faaoo atu i itumalo taitasi. Ia, taila ma se leo i le agaga o le faafetai, ia, ua faaiuina ai ia le tali atu a le tatou Matagaluega, ia faatasi ai foi ma so matou manaoga e ala i lo matou tofi faipule. Agalelei le Atua i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia manuia foi faiva o le tatou Palemene i lenei aso. Le agaga o le faafetai. Ia, momoli atu le faamalo a le Nofoa, faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega e tusa ai o le fola malamalama ma lou finagalo faaalia, ia aemaise foi le tali atu e faamanino nisi vaega na saunoa i ai le Maota. Malo faafetai, malo tapena. Faamanuia le Atua i le valaauina, faamanuia le Atua i le Matagaluega. Ia, o lea lava o lo o faaauau mai le tatou see mai i lea talaga o le Maota, ia i le paia o le Kapeneta. Ia, o lea ua oo atu le faasologa i le Matagaluega o Faamasinoga, Tulaga Tau Faamasinoga, o le Komisi o Faiga Palota, ia ma le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa. Tulai maia lau Afioga i le Minisita e saunoa e talifuaitau i nisi vaega na lagalaga i le Maota. Ma le faaaloalo, manuia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ia, le paia maualuga i lau Afioga Sala, Minisita Lagolago, ia faapea foi le paia maualuga i lau Matagaluega o Faamasinoga, Ofisa o Faiga Palota, ia ma le Toefuataiga o le Tulafono a Samoa. E i ai le manatu o le a taoto ia le puapua ma ona la, e pei o le upu e fai i le motu o Salaia. Ma mapu age i lagoee kaputoa o le iseu, i ona mauga tutu ma ona tuasivi oo. Ae manatu foi i le taeao lenei, o lea ua aina tia maualuluga, ua nofoia faleseu ma ua malutauee le aso. i le paia maualuga o itumalo e 51 aua le Fono a le Palemene o Samoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le agaga faafetai, o lea ua uma ona e sisi le atumua o le taeao ma momoli foi laau i Fogaa aua lenei taeao fou i le mamalu maualuga o le tatou Fono i lenei taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faatalofa atu ma ofo alofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faatalofa foi i le Afioga i le Palemia, e ui lava ina le nofoia le nofoa o Tavita, e i ai le manatu maualuga o lo o e faafogafoga mai ma e tapuai mai aua lou sii gasegase i na atunuu. O le mea lea, ia agalelei le Atua i lau Afioga, ia alofagia oe e le Atua, lau Afioga i le Palemia ma le faletua faapea le aumalaga. Faatalofa foi i le lua seelua Sui Palemia faapea foi le Sui Fofoga Fetalai. Faatalofa foi le paia maualuga i Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. Faatalofa foi i lena itu o le vai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, lau Afioga i le Tamaitai, lau Afioga Fiame, ia faapea foi sui usufono mamalu o le Palemene i lenei taeao. Ou te faatalofa foi i le paia maualuga o Matagaluega a le Malo, Matagaluega Tumaoti. Faatalofa i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, faapea le Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Faatalofa i lau Afioga i le Faamasino Sili, Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o Samoa, faapea alii ma tamaitai Faamasino. Ou te faatalofa i le paia o Samoa i ona tupu ma ona ee, mauga tetele seia paia mauga iti, faapea le paia maualuga o Samoa o lo o afifio ma papaaao i atunuu mamao. Ou te faatalofa foi i le paia maualuga i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga i Samoa nei, aemaise foi le tapuaiga a le aufaigaluega i atunuu mamao. Ou te faatalofa i lau Afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi, lau Afioga Faulalo o le Koneferenisi a Samoa, lau Afioga i le Peresetene Sili o le Auso, faapea le paia maualuga i Penisione malolo manumalo, paia i Taitai o le Ekalesia, aemaise le paia i le aufaigaluega. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama. E le faagaloina foi lou itumalo, ou te faatalofa atu. Paia o lou itumalo, Aana Alofi Nu.1, paia i Aiga ma Tapaau, Aiga o Satuala, Aiga o Mavaega, Aiga Taulagi, le afio o le Tapunuu i lau Afioga Mailo ma alo o Tuiaana Tamaalelagi. Tausi vaatele le mamalu o le Faletolu ma Fuaifale, fetalaiga Apulu Sauvao ma Solai ma Togiailua. Ou te faatalofa foi i le aufaigaluega a si ou nuu, aemaise si au faifeau, susuga i le tausi Matagaluega ia Ioelu ma le faletua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia fai se tala ona ou oo mai lea i sui usufono sa laga lo latou finagalo aua lenei Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia tuuina atu se tali a lenei Matagaluega i nisi o mataupu sa laga mai i saunoaga a sui usufono mamalu o le Palemene na afea ai le Matagaluega o Faamasinoga Ofisa o le Komisi o le Toefuataiga Tulafono o si o tatou atunuu ma le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, le Afioga i le sui usufono mamalu o Faasaleleaga 3, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa laga ai e le sui usufono mamalu i tulaga o galuega o le Maota o Faamasino o Salelologa, ma ia taua ai le $5 miliona o lo o faaagaaga i lenei galuega, ma saunoa mai ai e le o lava lea seleni. Ma o lenei galuega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai, e le $5 miliona tala le tau o lenei galuega. O le tau atoa o le galuega lea mo le Maota o le Faamasinoga i Salelologa, e $16 miliona tala. E aofia ai le maota e faatino ai faamasinoga ma galuega a le Matagaluega. O le maota e faamautu ai faamasino pe a afifio atu i Savaii e galulue ai, faatasi ai ma le pa e siomia ai le lotoa ma nisi o galuega e faamautu lelei ai le eleele o lea ua fuafuaina e faatu ai le maota lenei o le Faamasinoga i Salelologa i Savaii. O le fuafuaga la lea ua faataoto, e $5 miliona tala mai le Tala o le Tupe talu ai lea i lalo o le Matagaluega lea ua fuafua e amatalia ai le galuega seia maea lenei Tala o le Tupe 2025/2026, ona toe faamatuu mai ai lea o se isi seleni i le Tala o le Tupe 2026/2027 e faamaea ai lea galuega. I lona tauaofai lenei e $16 miliona tala. O lea foi ua i ai le faamoemoe o le amataga o le tausaga fou o le a amatalia ai lenei galuega i le maea ai o tauofoga e faatino i le taimi nei po o ni konekarate e faamanuiaina i le fausiaina o lenei galuega. O le faamoemoe maualuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a maea loa le galuega lea i Salelologa, ona siitia mai lea o le auaunaga o le Faamasinoga o lo o i Tuasivi i le taimi nei i Salelologa i lona nofoaga fou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa taua foi e le sui usufono mamalu o Falealupo sa ia saunoa ai ina ia toe faatulai mai le faatinoina o faamasinoga i nuu i tua ma afioaga i tua, ina ia mafai ona afifio mai faamasino ma le faamasinoga e faatino faamasinoga i nuu ma afioaga i tua, ae le o le taumalaga mai i Tuasivi ia po o Mulinuu nei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o faiga lea sa sau ai le faatinoga o faamasinoga i ia vaitau, sa faasolo i tua i nuu ma afioaga, ae peitai, o lea ua tapuvaetasi lava faamasinoga i Salafai i Tuasivi, ae tapuvaetasi faamasinoga i Upolu i Mulinuu. Ia, na i ai foi mafuaaga lelei sa ala ai ona faatino tulaga i na vaitau, ae peitai ane, e fesuisuiai lava faiga ina ia mafai ona faamalieina nai o tatou tagata, aemaise ai o femalagaai solo o tagata i totonu lava o si o tatou atunuu. O le toatele o e sa alaala i Savaii ma siitia mai i Upolu nei, faapea foi afioga i afioaga i tua i Upolu, ua tele ina ia siitia mai i talafatai o Apia nei. Ae faafetai i le sui usufono ua finagalo ua faaalia. Taoto mai lou finagalo se i silasila i ai le Matagaluega ma tapa foi se finagalo o le Afioga i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga po o le a se auala aupito sili ona lelei e faatino ai le auaunaga a le Faamasinoga a le atunuu. Sa taua foi le saunoaga a le sui usufono o Falealupo le fesoasoani a le Malo lea sa ofoina i mataupu tau faamasinoga, aemaise mo i latou e gafatia le totogiina o ni loia e tulai mo i latou i luma o le Faamasinoga. O le taimi nei, o lo o galulue le Matagaluega o Faamasinoga e faamatuu le faiga faavae a le Malo e limataitaiina ai le fesoasoani lenei a le Malo. E pei ona silafia, o aiatatau faale-faavae e agavaa i ai o tatou tagata e fesoasoani ai le Malo i mataupu tau faamasinoga pe afai ua le gafataulimaina ona totogi loia. O mataupu la o le faiga faavae lenei a le Malo, o le a siitia ai le faatinoga o lenei fesoasoani ina ia mafai ona faamalieina aiaiga faale-Faavae i le faatinoina o lenei fesoasoani a le Malo, a ia faamalieina foi o tatou tagata o lo o moomia lenei fesoasoani, aemaise o alafua e limataitaiina ai loia o le a faaaogaina i lenei fesoasoani a le Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a faalautele atu lenei fesoasoani a le Malo e aofia ai ma i latou e aafia i sauaga i totonu o aiga, i tina ma tamaitai ma a tatou fanau. O le agaga o le Matagaluega a le Malo ina ia agavaa foi i latou nei i lenei fesoasoani a le Malo e puipuia ai mai latou i nei sauaga i totonu o aiga aemaise latou ua aafia, ina ia latou maua le puipuiga talafeagai e tusa ma le Tulafono. O isi mataupu na laga mai e le sui usufono mamalu o Falealupo, sa saunoa mai ai le tele o tagata Falealupo ua faatau o latou fanua tumaoti i Tumua nei, ma ua nonofo ai mo galuega ma aoga a le fanau, ae le o agaga lava e fia palota i Falealupo, i le nuu na soifua ane ai, a o le i agai mai i Tumua nei e saili manuia. Talosagaina le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota pe le tatau ona toe silasila e teuteu le Tulafono ina ia mafai ona resitala latou nei i latou itumalo na soifua ane ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Vaega 15 o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o lo o aiaia ai le agavaa o tagata palota e resitala i le itumalo palota o lo o nofo mau ai, vagana ai e matai e lua e agavaa i mea e finagalo e resitala ai i le palota. O le faamaoniaga foi o le nofo mau o se tagata palota i totonu o le itumalo palota, e faamaonia e le sui o le nuu po o le sui tamaitai o le nuu i le taimi e agai mai ai i galuega a le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota i totonu o nuu ma afioaga. I le silasila ai a le Faigamalo, o lo o talafeagai le vaega lea o le Tulafono ma le le manaomia o se teuteuga. O le sui usufono mamalu o le itumalo palota Faleata 4 na afea lana saunoaga pe le tatau ona faamaoti se vaegatupe e mafai ona faaaoga e le sui tauva e fai ai ana tapenaga faalauiloa mo se faiga palota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se aiaiga faapea i totonu o le Tulafono o Faiga Palota 2019. O le Vaega 42 o le Tulafono o Faiga Palota 2019, o lo o aiaia ai o faiga faamaonia faatosina le faaaogaina e se sui tauva e aofia ai: 1. Faia o pepa faalauiloa e tufa atu. 2. Faaaogaina o lau papa faailoilo. 3. Tautalaga tuufofoga pueina o ata. 4. Lauga e faaaoga ai so o se ala tau fesootaiga e aofia ai faiga faatekonolosi o le Tulafono. E lelei mo le sui tauva ma i le silasila a le Faigamalo o lo o talafeagai le Vaega 42 o le Tulafono o Faiga Palota 2019 o lo o aiaia ai faiga faamaonia mo faatosina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le sui usufono mamalu o Vaimauga 3, sa saunoa le ono faaaoga o e Komisi o le Fuataina o Tulafono a Samoa e fesoasoani i le teuteuina o le Tulafono Tau Palota, e afua mai i le Lipoti Komisi Suesue o le Faiga Palota, ma e mafai tele ona tagai i ai le Komisi o le Toefuataina o le Tulafono a Samoa e tusa ai ma tuutuuga o lenei galuega. O lea foi ua laga mai e le sui usufono o Faleata 1 le Toe Teuteu o le Tulafono e le Ofisa o le Tausi Mavaega. Ae mo le silafia, ua maea ona tapena le Komisi o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa ma le Ofisa Tausi Mavaega i le tuuina mai o tuutuuga o galuega e auala mai i le Afioga i le Minisita o Tupe Maua ma pasia mai lea e le Kapeneta mo le faatinoina. Atonu e saunoa mai ai le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Afioga i le fia oo lava Fofoga se Fetalai. tala. Ia, malie le Afioga i le Minisita, o lo o i ai le faauilavea mai le sui usufono mo Falealupo. Se i tulai mai le sui usufono mo Falealupo, o se mea e fia faasao po o se mea e fia faamalamalama i le tali mai a le Malo. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le mea e fia faamalamalama. Ia, saunoa. Taeao manuia foi ona e tosi le laina i le tatou va tapuia ma le tatou Tama o le lagi. Faafetai tele lau Afioga i le Minisita i le amanaia foi o se tuualalo atu a lenei usugafono. Ua e manino lelei lau saunoaga e faatatau i se manatu foi na tuuina atu. E moni lava au, ia o le Tulafono o lo o manino lava, e faatoa e palota lava i se itumalo faale-palota pe a faapea o oe o se matai lona lua o lo o e nofo ai i ina. O i ina tonu lava lea e alu atu ai, sa alu atu ai se tuualalo. O le a fa finagalo, e le mafai ona suia le Tulafono ona ua e saunoa mai faapea, ia o la e lava e lelei le Tulafono. O le tuualalo na avatu, se i silasila ane lava, ona o pei ona ou taua atu, tele o tagata o le matou nuu, tulou le alaalafaga o lo o faafofoga mai ma le itumalo, e fai mai i inei ona e faigaluega, e aooga i le Iunivesite, ua i ai o latou fanua i inei. E afa ae se i toe tuu le finagalo faitalia o le tagata, pe mafai lava ona o lo o i ai le pito o Falealupo, o lo o i ai le pito i o e ese lava le latou finagalo, mananao lava e, o le faasinomaga foi lea. O lena la na tuu atu ai i tafatafa. Ou te matauina, e masani ona i ai se Commission of Inquiry e masani ona fai pe a uma le faiga palota. Pe le tasi lea manatu e tuu atu ai i talaane i ina, e ia mafai ai foi ona toe vaai lava, tuu le faitalia o le tagata po o fea e fia palota ai, tainane o fea mea o lo o nofo ai. Ma le faaaloalo lava lau Afioga i le Minisita. Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o i ai foi le isi faauilavea le Faasaleleaga 3. Ia, tulai mai Faasaleleaga 3, o se mea e fia faamalamalama po o se mea e fia faasao lou finagalo. Mea e fia faamalamalama, fia malamalama i ai, aua o lea sa afea foi i le lauga a lenei usugafono. Faafetai i lau Afioga i le Minisita, o lea ua manino lau folasaga i lenei taeao. Aua na o le pau lava lena o le tupe lea o lo o faaagaaga mai lalo o le tatou paketi, $5 miliona. Sa tau i ai la le popolega o lenei itumalo faapea ai se ua le lava ai le fale. A o lea ua maua i lau saunoaga, leai e 16 ae faatino i le 2026/2027 le paketi o le a i ai. O lea la ua malamalama. Ae tasi lava le, e pei o lau talosaga foi lea sa tuuina atu i le Minisita o le Soifua Maloloina, faapena foi le Minisita o Leoleo, lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga. Ua tausaga o tausia e le matou nuu ofisa ia o le Malo. O le matou mitamitaga foi lea o le tumau ai o auaunaga nei a le Malo i totonu o Tuasivi ma Fogapoa. O a fa o lou finagalo, Afioga i le Sui Palemia ma le Faigamalo, ia a faapea o le a aumai le main i Salelologa, ia faaauau pea auaunaga ia i totonu o si o matou nuu e faaauau ai foi ona tautua atu i ai, ia po o vaega laiti. Aua o le mea moni lava, faataitaiga la o le Ofisa o Faamasinoga, ia e manaomia le galulue faatasi ma le Ofisa o Leoleo. Masalo e i ai se taimi foi e sifi mai ai i Salelologa, ae o lo o i ai vaega uma o lo o i Tuasivi, pei o le taimi lea e fai ai remanding duties a le Resitala, ia e faapena ona taofia ai i latou e taofia i le Ofisa o Leoleo e felatai ma faaipoipo faatasi le vaega ia o Faamasinoga, Leoleo ma le Falemai. Ia tumau pea auaunaga ia i totonu o si o matou nuu ma le alaalafaga, ia ae sifi mai i totonu ia tulaga o lo o i ai ia auaunaga ia autu i totonu o Salelologa, ia ae tumau pea vaega ia aua ne i aveesea ma si o matou nuu. Le agaga lea ma le faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele mo le avanoa. Faafetai, faafetai i le sui usufono ua saunoa mai. Ia malie avanoa lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Sui i le Minisita o Tupe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tulai ma le agaga faaaloalo. O lo o i ai nai tagata o le atunuu o lo o fesootai mai, o lo o fai lava sina leaga o le tatou live e le o maua ma manino atu le faagasologa o le fono a le Palemene. Logo atu ma le faaaloalo. Malo faafetai fesoasoani mai i lau Afioga i le Minisita o Tupe i le vaega lea. Ia o le a se i taumafai atu le Ofisa o le Fono i le tulaga lea, leaga e le tatau lava ona faaauau le tatou fono o lo o tapuai mai Samoa aemaise foi o le atunuu atoa. Ae se i tau saili atu le vaega lea. Ia, o le mea sili lea e tagatagai mai ma silasila mai le paia o le Palemene o lo o fai le galuega a le Ofisa o le Fono. O lo o aumai foi le maumaututu a i latou o lo o i ai le vaega lea i le faasalalauina tuusao o le tatou fonotaga, o lo o lelei lava le fesootaiga. O lo o lelei lava le fesootaiga i le vaega lea. Ae o le a tatou faagasolo pea ma mataitu, a i ai se isi Lipoti e oo mai, ia o le a fua lava foi i ai se faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ae tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia, faafetai. E faafeiloai atu i lau Afioga ma le paia o le Palemene i lenei taeao, aemaise foi le taulaga siitia, ia, tatou mulimulitai i lou finagalo ma le tatalo, ia talosia ai le faamoemoe o le Palemene i lenei aso. Ona o se fesoasoani a le Afioga i le Minisita, aemaise foi le tulaga e pei ona saunoa i ai le sui usufono mamalu o Falealupo. Atonu o se tulaga talafeagai lea i le toe iloilo. Peitai o le Tulafono sa fausia i le 2019, ia o se suiga sa silasila foi i ai le Faigamalo i lena vaitau, ia ona o faafitauli tupu i lea vaitau, aemaise lava sa tilotilo i le tulaga foi lele i le talafeagai o le palota e fua i luga o le mea e te nofo ai, ia, i le numera, e fua foi la i sui usufono. E pei o lea sa toe faaopoopo ai sui usufono o Apia ona o le toatele i le tulaga faapena. Ia o suiga talafeagai, ia aemaise foi ia o le avoid ina o le mea foi lea o le feaveaiga o tagata i le aso palota ma le taimi faapena. Peitai, lea ua tapena atu e le Faigamalo i lona faamoemoe tatou Fono Faavae, decentralize ai a tatou auaunaga e oo lava i le atinae, lea lava ua tuu atu i tua i tatou itumalo. O le naunautaiga lena, ia aua ne i aveesea mai o tatou tagata mai lo latou faasinomaga ina ia atinae. Tatou agai foi, o le faamalosi foi lea o lea e taumafai e ave i tatou, i latou e i ai taleni ma le silafia e agai e atinae o tatou itumalo, aemaise foi faaaoga tatau le $2 miliona mo ni a tatou investment talafeagai, aemaise lava le faaaoga tatau o tatou eleele. O le isi lea vaega e taua ai lo tatou faasinomaga, ona ua amata ona agai mai o tatou tagata i Apia, ua tele ai faafitauli, social issues, aemaise le tatou infrastructure, amata ona tau le mafai ona, ua amata ona vaiti a tatou auala. E faapena le agaga, ia tatou te agai lava i le lumanai e toe iloilo ai le saunoaga e pei ona i ai. Ia, faamauina foi le tali a le Malo i lena vaega, aemaise foi le tulaga ia faamauina i le finagalo o le sui usufono mamalu o Faasaleleaga Nu.3. Ia pei lava ona taumafai atu ananafi, ia e faapena lava e tusa o le falemai, e faapena foi le tapenaga i isi auaunaga. A o le agaga lautele, ia vave ona oo le fesoasoani i o tatou falemai, leoleo, aemaise lava, o lo o i ai lava le tatou cable, le tatou landing station. O lona uiga, ma le falemeli. Ia o lo o mafai lava ona i ai auaunaga na, ae naunau se taumafaiga ina ia mafai ona aua ne i toe lua ni pasi e alu ai i latou e omai i le itu Salega ma le itu Asau pe a oo mai i Salelologa. Ma le agaga faaaloalo, faafetai. Malo faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Ia masalo o lea ua manino sui usufono foi sa faaali finagalo i le tulaga lea, ia e pei foi ona fesiligia ai le $5 miliona, ia lea ua tali le Afioga i le Minisita, ia na o se tupe amata ae $16 miliona le tau o le galuega. Ia, o lo o maua atu o lo o i ai le faauilavea a le Vaimauga 4. Se i tulai mai lava le Vaimauga 4 e saunoa. O se mea e fia agai i ai le faasaoga pe Ia, o le fia faamalamalama? Fia faasao, fia faamalamalama lau Ia, Afioga. se i saunoa. Faafetai tele mo le avanoa. Ia, au tasi foi lenei itumalo taulaga siitia i lenei taeao e saunoa i ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faatalofa atu foi i le paia o le Maota, aemaise foi alo ma fanau ua tatou faatasi. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Minisita. Ia, pau lava lau Afioga o lea e tuumusu atu i si ou uso a sui usufono, o le Vaimauga 4 lea sa laga le mataupu lea, e le o le Vaimauga 3. Ia faafetai atonu e le afaina o le 3 ma le 4 o le aiga. Ia pei o vaega ia lau Afioga pei ona avatu ai se tuualalo, ia ona o lea e talia lupe maunu aua le Lipoti a le Afioga i le Komesina i le Faiga Palota Aoao o lenei tausaga. Ia o lea foi ua manino auofala i se taimi, se faatofalaiga foi i le paia o le Kapeneta, ia ona filifili lea o se tatou Komisi Suesue e iloilo teuteuga talafeagai o le Tulafono o Faiga Palota e tapena atu ai mo le isi Faiga Palota Aoao lumanai. A o le tuualalo na avatu e lenei itumalo ma le agaga faaaloalo, ona o lo o i ai lava le feteenaiga i matou itumalo, ona o lo o i ai le mau o le matou itumalo e vaeluaina le Vaimauga 3 ma le 4 i le vaitafe foi lea o Vaisigano. A o i ai foi le mau a le fuainumera faamauina, leai o i i Falealili Street e vaelua ai le 3 ma le 4. Ia ua le agavaa ai la nai o matou aiga ia i le poloketi lea o le miliona, ia ona o lea ua faapea mai e o i o i le Vaimauga 3. Ia a o aiga ma o si o matou nuu, ia o si o matou itumalo. Ia pei o le tuualalo lea na avatu i lau Afioga, ia se i alofa silasila ane i se taimi ia tofi foi se Komisi Suesue, ia ona toe iloilo lea o tuaoi lau Afioga, ia aemaise lava ia si o matou itumalo, ona o lea e i ai lava le feteenaiga lea i nai o matou tagata palota, ia ona o lo o faapea mai o isi e resitala i o i le Vaimauga 3, ia a o aiga o lo o i totonu o le matou itumalo lau Afioga. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i le sui usufono. Ia o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Minisita, ia o vaega lava ia e tele ina lagalaga e le Maota i nisi foi o Paeaiga, o tuaoi o itumalo faapalota ina ia manino tagata palota po o fea le mea e agai i ai, ia aua le taliina o faamanuiaga aemaise le taimi lenei i poloketi. Ia e faapea foi le saunoaga a Falealupo, ia o vaega uma lava ia. Taatia atu ia i lau Afioga, ae tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo lou avanoa. Ia, e saunoaga a le sui usufono mo Falealupo, malo faafetai, malo foi le onosai ma le lototele. Ia, o lea ua faamauina ma le agaga faaaloalo lou finagalo i le taimi nei. Ia faapea foi ia Faasaleleaga 3, ia e le faataumatatao i lenei taeao i lou finagalo, a o le agaga maualuga, ia e aoga foi fautuaga ma le tuualalo e toe matimati ai lenei Matagaluega. Ia faapea foi Vaimauga 3, ia taoto mai, 4, ia taoto mai lou finagalo, ia e toe tilotilo i ai le Ofisa o Faiga Palota, ia aua le toe faaleleia atili o le galuega. O le upu moni lava, e leai lava se atoatoa, ia a o fautuaga ma lapataiga, ia e faapena ona maua ai se finagalo o lenei Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fia fai sau tala i le Ofisa o Faamasinoga. O le fale lea, o lea e teu ai upu a le atunuu, teu ai le tofa a Aiga ma latou Tama, a o le faautautaga a faleupolu, paia ia Tumua ma Pule. O i lea e taoto ai le faamaoni ma le amiotonu o le Fale Faamasino. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faapea le Minisita o Galuega Tetele ma Minisita o Tupe, o talosaga ma le agaga vaivai, valuvalusia aa o le fau. Ua le toe atoatoa le fale faamasino. Taimi nei, tasi le potu o faaaoga le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua tutulu le fale. Faaaoga foi nisi o potu i le vaega e pito i luga, Faamasinoga Maualuga, e faaaoga e le Peresetene ma le mamalu o le Faamasinoga. O le tatalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le vaega o lo o faatautaia galuega tetele, se i alofagia. O le vaitau timu lenei, ua tutulu totonu o le fale. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua manaomia le toe atoaba uma o le fale lea aua le saogalemu o tagata faigaluega aemaise o measina a le atunuu o lo o taoto ai i totonu. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua ou oo atu i manaoga o lou itumalo, e le o toe umi foi. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Fofoga Fetalai ou te Ia se i talosaga onosai mo mai se lava mea le fia faasa'o. Ia se i onosai mai lava lau Afioga i le Minisita se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Itu Agai o lo o i ai le mea e fia faasao. Saunoa. O le saunoaga a le Minisita i le fale ua tutulu, ou te manatu o se mataupu tonu lava lea e tatau ona ave i ai le faataua, ma o le tulaga tonu lava e faatino ai o lou fautuaina o le Kapeneta. E tatau ona silasila totoa i le vaega lea leaga e taua tele, e matua aliali ai lava i i le tulaga faaletonu i le taimi lea na usu mai ai le fono Taupulega, Taitai o le Taupulega i Samoa nei. E sao le tulaga o le faalavelave o atunuu nei e i ai tatou i le tropics i mea o tau e vevela, tele le timu tulata i le sami. E afaina uma lava tatou maota, e le gata la i fale ia o le Malo, a o tatou nuu uma lava, leaga e lalata i le sami, toe malosi le sau o le savili ma aumai le a foi le matagi, le sua e oona. O le mea la lena o lea e tupu i atufalega uma tatou te faia. A o se tuualalo lea lau Afioga i le tou lava saofaiga, e manaia ona fautuaina e lau Afioga le Kapeneta, aemaise lava ni fesoasoani e moomia ona o le fale lea sa tapa le fesoasoani a Saina e fai. E tatau lava la ona faataua e uso a Minisita o le Kapeneta le tulaga lea. A o se mataupu e le tau aumaia i totonu e avatu ai se faaiuga a le Palemene, a o mea na e fai outou, ia ona aumai ai lea e avatu i ai se faamamaluga a le Palemene, leaga o mea e tatau ona fai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o se tuualalo lea i le Minisita. Malo saunoa. Ia, o le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Sui Palemia o lo o tulai mai. Faafetai. Ia, atonu e manino uma finagalo o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia ua faamauina foi ma le agaga faaaloalo ia e tusa ai o le tuualalo aemaise foi le taumafaiga ua maea ona se taimi saunoa i ai le Afioga i le Minisita o Tupe. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o se itu aupito sili lenei ona taua o se taimi oo i ai le lauga ia mai le tulaga o galuega tetele ia ma le atinae a le atunuu. A silasila i ai, a aumai le lisi o maota ia o faaletonu, e le tau faamatalaina le fausiga ma le tapenaga. O lo o i ai foi maota sa fausia, maota o le Malo sa fausia e isi foi atinae o lo o lelei lava. O le tuualalo lava lea o lea sa taumafai pea i le tulaga o konekarate, tulaga o le faatinoga o atinae tetele nei a le Malo, ina ia amanaia se tuualalo e le gata i le Matagaluega o Galuega, a o inisinia talafeagai. Tapenaga foi ma le faiga faavae i le tuu atu i tua o galuega uma nei, e utiuti le faasoa, aemaise lava i le tomai faapitoa tau inisinia. Lea ua atoa le 25 tausaga talu mai le reform sa fai i le 2020 ina ia avatu ai i tua faatinoga o tele o galuega nei. Lau Afioga, o le tele o galuega tetele i lenei taimi, o lo o faatino lava ma design mai atunuu i fafo i le fesoasoani a tatou local companies. Peitai e ao lava ona atinae o tatou lava tagata i lea tomai. O le ala lea e taua ai le silasila totoa o le faigamalo mai lea taimi i lea taimi i le tomai talafeagai i le avanoa faigaluega talafeagai. Le agaga faaaloalo lau Afioga. Ia, malo faafetai. O lea ua faafofoga foi le paia o le Palemene i le folasaga manino a le Afioga i le Sui Palemia, ia e tusa ai foi o le saunoaga a le Minisita i le faaletonu ua i ai le Maota lea. Ia, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita e faaauau mai le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E faafetai atu i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai aua foi le tuualalo ma faamanatu mai aua foi le Fale Faamasino. Ia faafetai tele lava mo le tuualalo. E aoga le fautua mai ma tuualalo mai e maua ai foi lagona ma manatu. O le mea lea faafetai tele lava. Lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, faamolemole e talosaga atu ma le agaga faaaloalo. O le auala lea i totonu o lou itumalo, o le fesootaiga o le aai ma le auala lea e faalava i Tanugamalala. E talosaga atu Ou i lau te Afioga. vaelupeina le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. E talu ai o lea ua tatou taunuu tonu mai lava i le tatou malologa masani, ae ou te manatu foi o se avanoa lea se i toe siaki lelei tatou fesootaiga i le faasalalauina tuusao o le tatou fono. Ou te faailoa atu ai i lau Afioga i le Minisita, o le a toe taliu mai a tatou taualumaga ia pe a maea le tatou malologa o le taeao, a o se avanoa se i galulue le Ofisa o le Fono po o fea le tulaga o i ai le faaletonu lea. O lea ou te faasilasila atu ai o le a faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa o le taeao.